Selamat lemai semua. Begulai aku Marzela Sigai ba Berita Iban TVS pukul 4 lemai kena ke 22 Disember 2020. Kita lanjur ngagai isi berita. Sarawak deka terus negapka bidang pansik ngau pemansang R&D dikena napi mayuh macam pemar dudi hari. Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg madahka, enggau pemisi teknologi baru ke ditemu ari sesebengkah pansik, meri penguntung ngagai Sarawak. Penguntung nya mega ulih dikunsi begulai enggau menua bukai di serata dunya. Terangnya, perintah deka ngungkupka duit turu dikena bejalaika pengawa pansik nya. We must have scientific evidence to show that something is wrong, something is right. But we must do and give evidence to our conviction. That is why my cabinet, I have formed Ministry of Education, Technology and Scientific Research. That part, scientific research, is important to us. We must try to get scientific evidence. And this age, you can use AI, artificial intelligence, and number two, data analytics. You collect your data, and from that data, you can derive certain solution. Iya mansut ke jaku nya ba pengerami anniversary Malaysia Peat Society. Ku iya madah nengah pansik nya, tanah gambut ulih dikemansang sereta nyungkak penumbuh ekonomi. Nya mega nyadi siti chara dikena meri pengandal ngagai dunya sentang ngelepaska karbon ukai semina ba pun ari tanah gambut. Opis Kereja Raya JKR Sarawak benung berundingka deka ngaga sekeda jalai alternatif ba sebelah Mengeri Kapit. Tu dikena mutarka penanggul penyekut jalai alun ke suah nyadi ba kandang endur nya. Ku Sapit Kepala Menteri ke mega Menteri Infrastruktur enggau Pemansang Penyangkai Kapal Tan Sri Doktor James Jemut Masing, JKR diatu benung ngaduka keretas perambu dikena ngelala jalai ke setipak enggau perambu nya. Penyekut ba Megeri Kapit dipeda majak nyadi sepengudah jalai penyambung ari Kapit ke Sibu berengkah dibuka maya bulan Oktober taun tu. Jalai alternatif ke diperambu JKR nya ila ulih ngelancharka trafik tebal agi ba jalai alun nuju ke menua Ulu Kapit. Masing madahka kelimpah ari perambu ngemanahka tikas jalai alun ba Megeri Kapit, tikas peneras bungkur telemunikasyen enggau internet di Megeri Kapit deka dikemanahka. Perengkaguna nya chukup diguna lebih agi norma baru diatu ngujungka sida ba aum sechara virtual. Berindik enggau nya, iya ngarapka Komiti Komunikasyen enggau Multimedia Malaysia, SKMM, enggau Lembaga Multimedia Sarawak pekara nya ngambika ulih dipejalaika di Kapit. Program enggau Komiti Betanam Betupi Agricop nempa penyulut sepengudah dipasuk lebih 5,000 iku orang di serata negeri taun tu. Ku Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Douglas Uggah Embas madah, program nya diterima manah ari mayuh pengemeran industri nyengkaum pekebun enggau pengari ari sekeda endur. Uggah mega ngarapka Opis Betanam Betupi Sarawak deka terus aktif ngatur latih ngagai bala pekebun. Iya mansutka jaku nya nengah teks jaku iya ti dibacha Menteri Muda Betanam Betupi Moden, Tanah Adat enggau Pemansang Kandang Menua Sarawak, Datuk Roland Sagah Wee Inn ba pengerami Apresiasyen Opis Betanam Betupi Sarawak maya Hari Satu. 10 buah rumah panjai ba sitak Kunsil Negeri Dudong mesti dikemanahka tikas. Tu awakka rayat di rumah panjai nya ngasaika genturung pendiau ke lebih manah agi. Presiden Parti Demokratik Progresif PDP ke mega Kaban Parlimen Bintulu, Dato Sri Tiong King Sing, madahka penemuai iya ngagai rumah panjai tetemuka mayuh isu ke bedau diputarka ba endur nya. Iya nurun ngabas ke rumah panjai seraya napatka penemu enggau penerang bekaul isu ke ditapi rayat. Lalu iya ngarap isu nya ulih diputarka enggau lebih jampat ungkup pengelantang rayat. Berebak enggau nya, Tiong mega meri jamin deka mai isu nya ngagai perati Perintah Sarawak. Ku iya madah, duit turu ungkup rumah panjai ba sitak Dun Dudong mega benung digiga. Lebuh nemuai ke rumah panjai ba sitak nya, Tiong meda mayuh rumah panjai bedau dikemanahka tikas sereta bedau disikap perengkaguna utiliti baka bekal ai enggau karen. Iya madahka peranak di sitak nya mega begunaka jalai alun ngambi ngemudahka sida pansut enggau masuk ninting hari. Semua orang ngesan tanggung pengawa ke sama lebuh berjalan ke proses pemansang bak sesebengkah hendur. Perkara tu nak boleh dikerja ke siku orang aja sekalika sidak kenya di pengari rakyat. Ku Menteri Pengawal Dagang ngau Perkara Berbeli Barang Datuk Seri Alexander Nanta Linggi Mada. Proses mai pemansang bak sesebengkah hendur menggunakan kerjasama semua orang ngambil kenya ulih diperjalai ke ngau lancar. Terangnya kerjasama tirat antara Ketua Raban Bangsa tebal lagi dikapit mantu nerus ke pemansang dipilihnya ngau cara keengkeman. Ku Emadagi, enti semak jalan ke kapit tembuk penuh, nya oleh nyungkak pengerembai ekonomi komuniti setempat dikapit ngau kandang dua ke bedampia. Berbangunnya, dengan kerjasama ketegut antara Ketua Raban Bangsa di pelilihnya semua perambut pemansang yang kaum negap ke ekonomi setempat oleh jadi nyata. Siku lelaki berumur 40 tahun ditan polis di Sibu pengguna disangka meli telefon pintar ngena duit palsu. Ketua Polis Pelilih Sibu ACP Stanley Jonathan Ringgit madahka, pekerja bak kedainya udah ngeciak penulian duit ke dikenaknya. Sepengudah tertemu ke duitnya palsu, pekerja kedainya terus ngagat report polis. Ku Yamada, suspek nguna modus operandi kesama lebuh meli kredit ba hari bukai serta berbayar ngena duit palsu RM100. Terjap pihak cara ia dipatah ke sepengudah ditemu orang ke ngempu kedai. Nangkan kenya suspek ditan orang ke ngempu kedai engau bakih ya. Suspek megak dekat direman 7 hari lalu kes ditasat bak baru Seksyen 489B Kanun Keseksaan. Upis Menteri Dagang Temuai Seni Ngomain Asal Motek setuju ngelanjar nyeliah ke mayar fee ngemaru ke lisen serta lisen tambah untuk pengemeran dagang temuai. Keminta ngemaru ke lisen berpun hari 1 Januari nyentuk 30 Jun 2021. Motek berdalam siti penerang madaka, pemutusnya dikena mantu pengemeran industri dagang temuai ke kena pangkak ketegal pandemik COVID-19. Nyelia ke maya fee nya mega diberi ke ngagai malin temuai ke minta ngemaru ke lisen bapun hari 1 Januari nyentuk 30 Jun 2021. Inisiatif pengelanja nyelia ke maya fee nya endang patut diasai ke semua pengemeran dagang temuai ngau malin temuai ke belisien bak baru Akta Industri Dagang Temuai 1992 Akta 482. Tu yang kaum atau ke diterik ke Motek lebuh merik lisien ngagai raban pengemeran dagang temuai bak baru Seksyen 5 ngau malin temuai bak baru Seksyen 21. Maya bulan Mei ke udah, Motek setuju nyeliah ke maya fee ngemaru ke lisien ngau lisien tambah. Ungkup pengemeran dagang temuai ngau malin temuai ke minta dekat ngemaru ke lisien berengkah hari 17 Mac 2020 nyentuk 31 Disember 2020. Serikat Farmaceutical Antarabangsa Pfizer udah ngaduka peminta register bisik penetap ngau bagian regulatori farmasi menua UPS Menteri Pengerai KKM maya 15 Disember ke udah ungkup guna vaksin COVID-19. Ketua Direktur Pengerai Tan Sri Dr. Noor Hisham Abdullah Madaka. Sidak dia tu benung berarti ke sekedar perkara ungkup vaksinnya. Tebal lagi ada sukut kualiti, pengelikun dengan pengasi produknya dikena di Malaysia berpelasarkan dokumen ke udah dibantai ke. Dijangkakan koresponden ataupun libat urus dengan syarikat akan dimulakan pada akhir bulan ini dan juga NPRA telah pun mengenal pasti 11 orang pakar perubatan dalam bidang yang berkaitan untuk kita melihat kepada dokumen-dokumen yang telah diserahkan kepada Kementerian Kesihatan. Prosesnya dekat ngambil timpul 90 nyentuk 120 hari engkau mekuah ngagai pengelikun serta pengasi vaksinnya. Kelimparinya ia madah ke pemberi 500,000 dos vaksin COVID-19 hari Perintah Emiria Arab Bersatu UAE ngagai Malaysia ungkup tujuh persa klinikal fasa ketiga. Nadai dokumen berkawal dengan vaksinnya dianjung ngagai bagian regulatori farmasi menua. Terangnya dikena nentu ke vaksinnya dikena bak menua tu yang mesti dengan proses sebaka dengan vaksin Pfizer. Beritanya tadi ngujung ke berita Iban TVS pukul 4 lemai. Ngagai kita ke pulai ngagai menua, anda nak berjejaga. Persa dulu entukar kita sebelum berengkah berjalai. Kemerat ke pengelikun, semampai ingat ke orang di kesayau ke kita. Aku Marzela Sigai Madah ke diri mupuk dulu, tucum selalu.